Na mama do panaruna? Anu ma ni panaruna. Halo. Anggo na molo jonok-jonok pengantin i hundulanna berarti panaru do i. Sadari on, Jimmy Sinaga dohot Juliani boru Tumanggor, boi nasida marboru, rap ro bagas jolo mangido pamasumasuon, ala didok do nunga masa holong nasida. Andorang so taida songon dia do halak Kristen na masihaholongan, hea do ra tabege di bagasan parngoluan siganup ari, hata ni umpasa mandok songon on. Aek godang, aek laut. Aha sambunganna i? Dos ni roha, umbahen saut. Sinaga dohot boru Tumanggor, ala masihaholongan do. Amin. Tanda cinta kasihku kepadamu. Ini kuberikan kepadamu sebagai tanda cinta kasihku kepadamu. Naposo ni Debata do ahu na pasahathon hata on tu hamuna. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangan ni jolma. Amin. Jalo hamu ma pasupasu. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hamu. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala sai asi ma rohana mida hamu. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna. Amin. Cantik sekali.